जों दा बुंनोसै जायखिजाया जत' manjaknai rokno puila jawa ang lamsogui karo khaklayo ani khorang srai kheno nakhornakhai karen geureuni bagui kisa internet disturb ongjak thaisingono karen thango aboni bagui hai hingphano जों 30 minute आधा घन्टा जों कक सालायनाय aboni bagui joto tabuk suk jora manjagui tongnai rokno ang puila lamsogui naharo tumung rok ani khorang srai srai ke khnaui tongka hingkai comment sui ama sahon khorang srai srai khnaui sini phairok ebagui roja phaikaka tei sana simai ni khorang srai srai khnaui ya tongnoro kisa sahordi kahamke khonaiya hamari birendro rusen tumnoro khorang kahamke khonaiya hingkai ang norbai kok salaipano belai khai tongthokgela aboni khorang kanani nangnai aboni angno sanai khorang srai srai khonaiya sana net no sendiri hanya bagi saya kayaknya khonaiya apa no Prakash Jamatia sawo sawo busia Laxmi Jamatia sawo sar kahamke kanasagya Molina sar yang itu Oporna kisah kesawo Malabita sar net onek hamya kahamke busia belai kenyawa to kha khamna ni kok Sikha Jamatia sawo net disturb Sumita sawo kahamke khanaya khorok serai serai khahoya
Tabuk korang dah kena kani. Aku korang kena yang kah kecoh pun kaya kerja. Saya kena semester no